Nyob zoo lawm cov phooj ywg na, cov phooj ywg nyiam nyuj sawv daws lawm, ho los saib. Ntev kawg tsis tau thaij nyuj tso YouTube nej saib li lawm. Los thaij pab nyuj kub haib haib no rau nej saib. Tus no tus maum, kub daj rhuv xwb. Maum nyuj no maum nyuj loj tsawv thiab, tej phab nraj na. Ib tug nyuam heev tom no na, no kub zoo tas tas. Cov no los kub zoo tas tas thiab. Maum no maum kub nyuj kub nkaus xwb. Maum no tseem hluas maum no na, ib zag xwb vom, rog tas tas thiab, txhob los ze ze, ntshai ntshai thiab. Tus no los daj rhuv xwb thiab. Maum no kub daj rhuv, tib co nyuj kub daj rhuv xwb. Tus no, hab kawg puas nrau neeg ne nyaj. Ntshai thiab os. Thaub heev no haib tas zog thiab, thaub heev no txaus ntshai kawg thiab, qhov muag cus tas tas lawm. Tus nyuam heev no, tus no thiaj nyuj tej yuav muaj ob xyoos na, tus nyuam heev no. Kub ntev tsawv, tus no ntsis kub tsis tshua loj, koj nyuam kub me xwb no. Nram no mus saib tus nyuam heev na, ua nyuj coob dhau tau luag li thiab, muab yus puav thiab. Tus nyuam heev loj no dawb qhov tw me aiv, nram ntsis tw no dawb qhov me aiv. Txaus ntshai kawg. Tus no, ces nyob ze qab ntsov tsawv xwb na. Nyob kiag ntawm qhov su su ntawd pem toj zog me aiv ntawm qab ntsov ntawd, thaj tsam li ib niam noog los ib dos ntawd thiab. Kub haib tas zog tus no, kub loj kub khov no, ntsis kub loj tas tas. Yim pliaj no na, kub loj kub khov tsis dig tus no, kub tau pib plis zog. Kub loj, kub liaj plaim xwb tus no, plis tas no ces kub liaj plaim xwb saum no, tsis tau plis tas xwb. Yim nrab qaum nyob ntawm no na. Yim nrab qaum nyob qhov su kiag no. Nyuam nyuj no tej zaum yog phab nrab thiab, tsis phab loj loj, phab nrab xwb na. Tus no tus maum laus thiab. Tus nyuam heev no tej zaum muaj 3 xyoos, 3 xyoos los yog li cas tus nyuam heev no. 3 xyoos, 3 xyoos ntau thiab, cov yug yug nyuj no saib lawm. Kub zoo tiag tiag na. Cov me nyuam no los kub tsam tshwm zaws no, nyuam maum, nyuam me no. Tsis muaj cov nyuam heev li, tus nyuam heev ces tus nyuam heev daj tom no, kub ntev tsawv tom no. Cov maum xwb. Thaij thaij rau nej sawv daws saib xwb cov phooj ywg. Kub ces daj rhuv rhuv liab pwb plaim xwb tej maum no, haib tas tas. Cov phooj ywg na, coj nej los saib no xwb, peb mam li ho sib ntsib dua lwm daim video li yog li cas tej li cov nkag los saib los nej ho txhob hnov qab nias like, kos like thiab kos share caum kuv thiab. Nyuam heev no kub loj tas zog na, kub loj thiab kub khov tus nyuam heev no. Tsis dua dig lwm xyoo thiab ces zoo sib nraus ntag, zoo pub tsawv. Coj nej sawv daws los saib no xwb, peb mam li sib caum saib dua qhov tshiab na, lwm daim video thiab cov phooj ywg na.